Batang Berita Iban malam tu. Perintah Sarawak sedia nyaup mutas suntuk pengajar di Sarawak. Perintah Sarawak deka madah agih belanja nyeleti sekula repuk malam tu. Pengawa ngatur Sukma enggau Para Sukma ke 21 Sarawak nguntungka industri hotel enggau pedagang mit. Kota Samarahan nalan ke-11 pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma ke 21 Sarawak. Dwight York matak perati pengerami makai lemai Gala MUSC. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Berita Nukas Bagi Iban. Isi berita Iban malam tu dipun enggau Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, MEITD, sedia nyaup Opis Pelajar Negeri Sarawak, JPNS, mutar penanggul suntuk pengajar ditapi di Sarawak. Premier Sarawak, Dato Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah, naka diatu sekula primary napi penanggul suntuk pengajar ke mayuh agi enti dibanding sekula sekondari. Dan saya tahu bahawa kita masih lagi kekurangan guru. Mengikut pengarah tadi menyebut kepada saya 2,430 lebih kekurangan guru. Tapi yang banyaknya adalah sekolah rendah. Sekolah menengah tinggal 153 saja. Dan kita boleh menyelesaikan masalah ini. Dan kerajaan Sarawak sekarang sama-sama bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan. Satunya mengenai dengan sekolah daif. Ia berjaku munyinya lebuh pengerami Anugerah Pelajar Sarawak 2024 di Palan Konvensyen CIDB di Kuching Kena Arenam. Dato' Petinggi Abang Zohari Madah Baru, Perintah Sarawak megah deka mutar ke penanggul suntuk makmal di sekolah kelebih agi bak pelajar sains, teknologi, engineering enggau matematik STEM. Iya madah, makmal nya beguna enda dikena nyediaka endur bala nembiak ngaga eksperimen ngambi belajar ke penemu nya dalam agi kelebih agi chara praktikal. Kita nak nanggau berapa sekda lab, mungkin Sarawak akan mendahulukan untuk membina lab yang tidak ada lab. Iya madah baru, Perintah Sarawak mega deka numbuh ke makmal besai ke deka digaga digenap bagi menua di Sarawak ngambi ulih sama dikena bala nembiak ari sebarang sekula dikena ngemansangka agi pelajar sains. Ba pengerami nya, bisi 34 anugerah udah disuak ngagai bala pengajar ke udah mayuh jasa di Sarawak. Dato' Petinggi Abang Zohari mega udah dipebasa nyuak kedua anugerah besai iya nya Anugerah Tokoh Nyadi Tuai Negeri Sarawak 2024 enggau Tokoh Pengajar Sarawak 2024 ke diberi ngagai Doktor Norisa Suhaili enggau Jaul Bunyau. Sama datai Menteri MEITD Dato' Seri Roland Sagah Wee Inn, Sapit Menteri MEITD Dato' Francis Hardin Hollis, Direktor JPNS Datu Doktor Azhar Ahmad serta temuai di pasar kebukai. Udahnya, Dato' Petinggi Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak deka madah agih belanja dikena nyeletik lebih 200 sekula repuk di negeri tu. Ko iya, perkara nya deka dipadah ba pengerami makai lemai ngintu Gawai Dayak Rengat Negeri Sarawak 2024 ke digulu Menteri Besai Dato' Seri Anwar Ibrahim malam tu. Kemudian. Dan malam ini saya akan mengumumkan peruntukan kerana malam ini Yang Berhormat Perdana Menteri akan bersama di Sarawak dan ia akan berasaskan kepada persetujuan di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sarawak untuk kita melaksanakan projek sekolah daif. Kerana sekarang ini dia tak banyak lagi 200 lebih je sekolah daif yang harus kita bangunkan agak dengan kadar yang segera. Lebuh ngenang pasal agih belanja projek Program Transformation Menua Pesisir RTP ke dikena di sekolah, Dato' Patinggi Abang Zohari madah ke agih belanjanya ndak boleh minta bayar perintah besar. Ia madah agih belanja R T P-nya pemberi lurus ari pegari rakyat sitaknya ngambil dikena nyelitik sekolah atau ke ngagak fasiliti diguna raban sekolah bakal balai mayuh guna. Tidak. RTP adalah ikhlas daripada wakil rakyat kita untuk membantu sekolah yang hanya repair aja. Bukan membangun semula. Itu hanya untuk repair. Jadi wakil rakyat kita boleh menggunakan RTP untuk membaik pulih. Dan kalau bangunan sekolah baru itu lain. Itu di bawah apa yang saya sebutkan tadi. Nya alai iya minta raban pengatur sekula berandau enggau pegari rayat sida empu ngambi minta bantu diguna raban sekula. Seraya pengawa ngatur Pekit Lumba Malaysia, Sukma, enggau Para Sukma ke 21 Sarawak 2024 deka nguntungka industri hotel enggau pedagang mit di Sarawak. Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pengawa ngatur pekit Sukma di semilan bagi menua di Sarawak mega ulih mai untung ari asil bejual bala pedagang enggau industri hotel. Tiap-tiap atlet, pegawai, penyokong yang datang, mereka perlu tempat tinggal. Mereka perlu makan, mereka perlu pengangkutan. Sebab itu bila diadakan di semua tempat, baiknya di Miri, di Bintulu, di Mukah, semuanya akan sedikit sebanyak mendapat imbuhan. Terutama sekali usahawan-usahawan gerai ya. Kerana kalau kita nak makan di dewan makan saja, makanan-makanan yang disediakan selalunya selepas hari dua hari kita dah mau cari gerai untuk cari makanan. Sebab itulah gerai-gerai makanan, mereka yang menjual kraft tangan dan sebagainya, semuanya akan mendapat manfaat spin off daripada ini, termasuk hotel, homestay dan sebagainya. Masa itu saya percaya hampir ke semua homestay, bajet-bajet hotel semuanya akan dipenuhi. Ya. Iya madah munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadi ke program Pelanda Baton ngau pengawa nyerah ke Baton Serimai Sukma ngau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 rengat bagi menua Samarahan di Pelaman Besai The Summer Shopping Mall di Kota Samarahan kena hari 6. Berebak ngau nya, Datuk Seri Abdul Karim ngarap ke mensia mayuh dekat datai ke Kelang Sukma ngambi merik sukuang. Daripada penyemarakan semangat itu, harapan kita apabila Sukma tiba nanti, para Sukma tiba, rakyat akan datang ramai-ramai berkunjung ke venue-venue, ke gelanggang untuk memberi sokongan sama ada kepada pasukan Sarawak ataupun pasukan-pasukan lain lah. Tapi mestilah harapan saya kepada pasukan Sarawak kerana kita mahu menjadi juara. Baiknya juara kepada Sukma dan juga para Sukma untuk tahun ini. Sama datai Sekretari Mendam Upis Menteri Nembiak, Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Morshidi Frederick, Sekretari Mendam Upis Menteri Pemansang Induk, Nembiak Mit Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato' Felicia Tan Ya Hua, Residen bagi Menua Semarahan, Muhammad Irwan Bahari Bujang, Direktur Upis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Semawi Muhammad, Pegawai Pelilian Semarahan, Ahmad Abdul Razak, Ngau Temuai di Kangau Kebukai. Ungkup rekod bagi menua Kuching dekat nyadi nalan ngetu ke penudi program Pelanda Baton Sukma ngau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke dekat diatur pagi lah. Lalu bagi menua Semarahan nyadi nalan ngetu ke-11 Pelanda Baton Serimbai Lumbak Malaysia Sukma ngau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024. Program Pelanda Baton di Samarahannya udah diguluk 500 penyerta ke diatur di Pelaman Besai The Summer Shopping Mall, Kota Samarahan kena Arinam. Pengawak flag off Pelandaknya udah diperjadi ke Residen bagi Menua Semarahan kena di Chairman Komiti Pengatur Pelandak Baton Sukma ke-21 ngau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 bagi Menua Semarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang. Bermacam program diatur berlabuh dari pukul 7.30 minit pagi ke Dipun ngau Senam Robik lalu ditampung ngau Pelandak Baton penyawah 3 kilometer bertuai ke 3 ikon Lumbak Sarawak ianya ex-atlet Nikau Tukul Besi, National Wong Ti Kue, ex-atlet Tinju National Sapok Biki, engau atlet silat Menua Sharifah Nurhalimatun Saidah Wan Muhammad. Pengawal udahnya ditampung ngau Dato' Seri Abdul Karim berjadi ke pengawal nyuak ke Baton Sukma ke-21 Sarawak ke disuak ngagai ke ketiga ikon Lumbak Sarawaknya. Lalu berita kepenudi pasal legenda Manchester United, Dwight Yorke matak perati bala penyukung tegut. Kelab main bol Inggerisnya bak pengerami makai lemai gala 60 tahun kelima Kelab Penyukung Manchester United Sarawak MUSC di Hotel Riverside kena hari 5. Ianya Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah Ngau Ukas, Dato' Abdullah Saidol. Sama datang ngericah pengeraminya Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong Kenyadi Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Fasruddin Abdul Rahman engau Presiden MUSC Sarawak Datuk Zulkarnain Ahmad. Fasruddin mega merit selamat datang ngagai Dwight Yorke ke Sarawak ngau berasal lantang mendak ia dekat nerima kangau MUSC. Berebak ngonya ia muji kerjasama Kaul tegap ditunjuk ke semua kelab Manchester United laban semua kedatai nang bisik pengerindu kesama ianya main bol. Tujuh pengeraminya mega dikenang ngintu 60 tahun ke-6 United Malaysia ke majak deras mandang kaban baru nambah nintiang tahun. Nak katuk dulu Buletin Ukas Iban Lemai Tuk Gulai Ngau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas ngau mendak program Pelandak Baton ngau pengawak nyuak ke Baton Sering by Sukma ngau para Sukma ke-21 Sarawak 2024 rengat bagi menua Samarahan di Pelaman Besai The Summer Shopping Mall kena Arenam. Ukas #SaluranInformasiRakyat.